Apnede de horlama. Horlama bir belirti. Horlama hastalık değil. Apne ağır bir hastalık. Evet. Apne uykuda solunumun durması. Devamı tansiyon hastalığı, devamı kalp büyümesi, devamı aslan gibi adam uyudu bir daha uyanmadı denenler apneden ölüyorlar. Apne hastalık, ağır bir hastalık. Beyne oksijen gitmiyor. Apneyi yapıyor o. Burada çok tartışma konusu olan şeyler var. Bu apne testini ben hep söylüyorum. Nörologlar ve göğüs hastalıkları doktorları yapıyorlar. Ve diyorlar ki bize gelen hastaların hepsi öyle geliyor. Ya bunun apnenin tedavisi yok. Bu subabı kullanacaksınız diyorlar. Evet, bunlardan bir tanesi daha önce bir programımızda da söylemiştim. Benim Evet, annem. evet. Benim annem de bir makineyle Evet. uykusunu sağlıyor. Bir uyku merkezine gitti bundan yıllar önce. Evet. Tabii o zaman böyle uyku merkezleri falan yoktu. Evet. Horluyor, uykuda solunumu duruyor. Sonradan uyku merkezleri açılınca gittik, götürdük. Bir gece orada kaldı, belli testler yapıldı. Ve bir makineyle birlikte ağzından, burnundan işte hava veriliyor ve artık hayatı en azından geçtiğimiz senelere oranla çok daha kaliteli bir standarta geçti. Evet. Ama o olmadığı zaman, elektrikler kesildiği zaman yok uyku. Çünkü Hayır, hava yok. Bir de devamlı ben geçen 10 gün evvel Rusya'daydım. Beraber gittiğim bir avukat arkadaşımla beraber gittiğimizde subapla uyuyor. Ama o arkadaşım da subap kullanırken hocam çok rahat ettim. Bayağı da bir kilo verdi. Hocam çok rahat ettim. Ben ilk defa subapla uyuyan birini gördüm. Çok rahatım dedi. İzliyorum. Ağzında subap, ağız yine böyle devam ediyor. Buradaki sorun şu. Bizim yani kulak burun boğaz doktoru arkadaşlarımızın da burada hataları var. Ama normalde ben çok üzülüyorum. 21-22 yaşında çocuğa subap veriyorlar. Ve teşhis obstrüktif uyku apnesi diye. Bir gece yatırıyorlar. Obstrüktif demek tıpta tıkanıklık demek. Apnede ben şunu söylüyorum. Avukat arkadaşımla tartışıyoruz. Ya nöroloji profesörüyle görüştüm. Bu beyin kaynaklı. Oksijen gitmediği için apne oluyor diyor. Ben de arkadaşıma diyorum evet doğru söylüyorlar. Beyne oksijen gelmiyor. O maskeyi subapla oksijen vereceğine ya kardeşim bak burnun kapalı. Hava girmiyor. Bunu aç. Küçük dilin uzun. Bak al bak küçük diline. Uykuda tutamazsın. Uykuda komple küçük dille yumuşak damak bu karşı duvar. Küçük dille yumuşak damak bu. Yattı. Komple çöküyor. Bu burnun arkası. Burnun arkasından nefes borusuna hava geçmiyor. Siz bunu keser, perdeleri sertleştirirseniz böyle durur bir daha çökmez. Buradan hava geçer. Burnunu açtınız. Hava da geçti. Adam oksijen alsın, beynine normal oksijen gitsin. Niye makineyle veriyorsunuz? Şimdi çocuk gençlerde 21-22 yaşındakinde küçük dil sarkması, yumuşak damak sarkması fazla olmaz. Küçük dilde olur, cıt yapıyoruz bir dakika. Lazer veya radyo dalgasıyla kesiyoruz, bitti. Gençlerde bütün sorun burnunda kemik eğriliği var. Burnun kemik eğriliğini düzeltiyorsunuz, apnesi bitiyor. Yani bu 22-23 yaşındaki insan 50 yıl prize takacak, başında bir alet sabaha kadar böyle uyuyacak. Şimdi buradaki bizdeki sorun şuydu. Şimdi bizim yaptığımız ameliyatta kesinlikle yeme, içme, konuşmaya yan etkisi sıfır. Yapılan ameliyat şekline bağlı. Benim yaptığım ameliyatlarda ben hiçbir zaman yumuşak damağı kesmiyorum. Bir ameliyat metodu var. UPP diye geçiyor. Uvulopalatinoplastisinin kısaltılmışı. Ne yapılıyor? Küçük dil. Ana konuşmayla, yutmayla ilintili olan yer yumuşak damak. Bu UPP ameliyatında yumuşak damak baklava dilimi şeklinde kesiliyor. Yukarısı sabit. Bunu diktiğiniz zaman küçük dil ve yukarıya doğru çekilecek. Ama burada dikiş attığınız için boylu boyuna bir nedbe dokusu oluşuyor. Dikiş skatrisi oluşuyor. Sıvı gıda yediğiniz zaman genzinize kaçıyor. Konuşmaya yan etkisi oluyor. Hasta geliyor size şikayet ediyor. Ameliyat ettiğiniz bir ya doktor bey iyi de diyor. Ben yani genzime kaçıyor. Ameliyattan çok daha kötü oldum. Bundan dolayı da herkes Avrupa'nın çoğu yerinden bize ameliyata geliyor. Hocam diyor 5 ülke gezdim. Atamazsın kardeşim sen bunu bu subapla yaşayacaksın dediler diyor. Yaptığımız bütün ameliyatlardaki hastaların hepsi de
Arıyorlar. Hocam senden Allah razı olsun. Ne Avustralya'dan güzel, biri arıyor. Ya diyor Samsun'dan biri geldi. Ablam Avustralya'dan aradı. Burada birini ameliyat etmişsiniz. Subabı maskeyi atmış. Oğlum git bul bunları ameliyat etsinler. Buradaki kriter şu. Küçük dil uzun, yapışıyor. Kesin. Yan etkisi yok. Yandaki perdeleri sertleştirin. Yumuşak damağa belli frekanslarda akım verip sertleştirin. Çökmüyor. Burnu açtınız, hava alıyor, bitti. Üçüncü problem kilo. Aldığınız havanın size yetmesi lazım. Herkesi yaradan burnunu, ağzını vücuduna göre yapmış. Ama işte şöyle bir problem var. Yani yeterli oksijeni işte alamadığı için, gerekli oksijeni alamadığı için Kilo da dolayısıyla alıyor. kilo da alıyor. Tabii ki. Yani kilo da tabii- veremiyor. tabii Çünkü onun oksijen alamıyor. Onun nedeni şu, bakın. Bir nedeni hava alamıyor. Zaten o insanlar gece sabah kalktıkları zaman boyunları terler. Gündüz yorgun kalkarlar. Sırt üstü yatamazlar. Sırt üstü yattığı zaman tam çöküyor. Yan yatarsa küçük dil kayıyor. Veya çok yüksek yatacak ki öne gelsin. Bütün sorun küçük dil ve yumuşak damağın çökmesi. Evet. Yani Yani gerçekten yaşam kalitesi açısından çok önemli. Çok Herkesin önemli. Bir şekilde yani böyle yani bunu küçümsememek lazım. Yani Bu küçük çok bir burnumda önemli. bir alerji var Yani, falan, bunu önemsiz. evet. Peki hani horlamadan bahsettik. Bunlar çok böyle tabii ki apne daha çok ağır vakalar ama Tabii ki. çok yorgunsunuz. Hani olur ya bazen. Hani ağzınız açık uyursunuz. Hani sorarsınız mesela yanınızdaki kişiye işte horluyor muyum? Normalde horlamıyorum. Ama çok yorgunken böyle insanlar sesli nefes alıp verirler. Bu horlama da herhangi bir ciddi bir hastalığın belirtisi olabilir şimdi mi? olabilir. Şimdi bizdeki horlamanın karşılığı ağız solunumu. Burundan hava alamıyorsunuz demektir bu. Yani horluyorsa önce muayene edip bakıyorsunuz. Burnunda kemik eğriliği var mı? Yok. Burun etleri mi şiş? Baymadan tok karnına geliyor, diş dolgusu gibi. Burnun içine belli frekansta akım veriyoruz. Ağrı duymuyor. Bütün ameliyat süresi 3 dakika. 3 dakikada burun etlerini çekiyoruz. Yo normalde hani Hani horlamayan ama onu söyleyeceğim şimdi. Böyle varsa horlar. Alerjisi varsa horlar. Şimdi arkada genzinde bir kapak var. Buradan mayi aktı. Sırt üstü yattığınız zaman bu sıvının rezonansıdır bu. Yaparsınız. Orası titrer, sallanır. Küçük diliniz gevşek. Yorgunluk adeleyi tutmamayı sağlıyor. Alkol adeleyi gevşetiyor. Daha fazla sallanıyor. O zaman da diye horluyorsunuz. Küçük dil ve yumuşak damak sallanıyor zaten. Anladınız mı? Neticede horlamada ve apnede neden olan neyse bunu ne yapıyor? Kemik eğriliği düzeltin. Et var, çekin. Çok zor ameliyatlar Ha, değil. değil, evet. Eskiden burun ameliyatlarından hep korkulurdu. 1 metre bez koyuyorduk buruna. Bir deliğe. Bir deliğe de 1 metre burun tamamen kapalı. 2 gün bir de çıkartırken bu katlayarak akordeon gibi koruyoruz. Burnun girişi dardır da arkası böyle geniş. Akordeon gibi koyuyoruz onu. Çıkartırken de çek. Beynimden çıkıyorum gibi. Onun için burun ameliyatlarından çok korkulurdu. Evet. Şu anda şu kadar naylon var. Splint diyoruz. evet. Çok rahat. Yanında da boru var. Ameliyatlıyken nefes aldırıyor size. Çok rahat Daha oluyor. yeni geçtiğimiz hafta çok yakın bir akrabam burun ameliyatı oldu ama böyle bir rahatsızlık sebebiyle değil, tamamen estetik görüntüsü sebebiyle. Onlar birazcık daha tabii morluk oluyor. O şekli düzeltme. Peki estetik ameliyat olduktan sonra bu tarz problemler yaşayanlar, hani nefes alamama problemleri yaşayanlar oluyor mu? Oluyor. Sizin bahsettiğiniz gibi o borulardan koymuşlar, öyle söylediler. Tabii Hatta, ki. Eskiden çok bunun kötü Onlar olduğunu biraz daha uzun tutuyorlar ama yani tampondu, alçağı, telde. Bizim yaptığımız burun içinin tıkanıklığı düzeltme ameliyatları çok kolay. Morluk olmuyor, şişlik olmuyor. Rahat nefes alıyor. 2 gün sonra alıyoruz, bitti. Ama diğerleri birazcık daha rinoplasti dediğimiz estetik ameliyatlarından sonra bunlar 2 tip yapıyorlar plastikçiler. Biri buradan kesiyorlar, burnu kaldırıyorlar. Ay, evet. Deriyi kaldırdıktan sonra içerideki kıkırdaktaki eğrilikleri de düzeltiyorlar, şekli de düzeltiyorlar. Bir diğer yöntem kapalı metotla yapıyorlar. Buradan kesmeden içeriden burun yan kanadını keserek törpülüyorlar ama şekilde, darlıkta çok başarılı olmuyor ameliyatlar. Yine tıkalılık oluyor.
diyelim ameliyat gayet güzel oldu. Şekli de güzel. İçini de düzelttiler. Yine tıkalı. Onun sebebi de alerji.